Hani helam sokfiron rok jotona ani channel ok khakain rok jotona kaham no tong banya hinai nai gyang bo kaham no tongoi kono ni dio gulab yate miya bo giok sak phunung mane ang nong na bo sido phunga si si tining male tamjeni kholop jagai thangi pekete amata ma hor da kholop jagai thang si do gulab thajingo phunga siri chiriwo kholop jak si bota gulab ta tawsa he kyo phapiru sapai ba mo sari uri kahma jongjak bala sanangba ba jongja ta kaisa tongo bisingo ko laingana o bisingo tapsi tongho tangsi jin pola jongja sapai kha kut kotoma oh na thoka tung tung khana na sao sao mala sapai re cái thuốc gì kìa Boy bò thì nó gọi bò bay cả bù kê. Thế sao nó bò sớm nó không can. tăng cái nhau sống thông qua ba hoàn sẽ là nó stop hạt lì rồi hả hoàn sẽ là nó stop rồi hả nó nung là nó sống ra Cái tao đi không bò bông nó sợ là áo nó ăn miếng ra là sống kê nó sống là ta sinh kê nó sống cái thật ăn 밥은 뭐 넣었어 똥카 tại sao cái lẩu bay man này cho nó ăn đã buộc 고구마 빠냐 đã có 이게 ăn đã ăn làm gì cứ rồi 똥빠이 배 ăn nó ăn nóc nè yang 시기 팬다 ăn cái gì vậy cho phải nhá nếu ăn có đi phải thì xịt cái sao yang ki치야 나 마이 빨리 내가 đã có cái ăn cái gì à phải phải đâu ta muốn thằng cái gì 머리 갈래 ui body khởi nhá đứng đầu body khởi nhá ai ta muốn kẹp cái bút tông bao cái kẹp cái ăn lại bao kẹp cái ăn bao kẹp cái 이거 먹어 이거 먹어 tăng cái kẹp cái ngapa 이거 먹어 tăng cái kẹp cái 갈래 tăng cái kẹp cái 작아 돼 다시 다음 잠깐 tăng kẹp cái 뭐뭐 또 수바유 뺏긴 거다 từ trang mấy kẹp cái 머리 갈래 body khởi nhá bài cái body mà khởi bé phunoka ni yak senuk jagi kor sini yang nuk jago hai khởi nhá de ăn ống cái tao ăn này tamung na 그게 제일 mata mara bagor khasala pas di 어디 putu pura hai mo kala hali 못할 이거는 pas di putu pas di Arya pas di nih pas de pas ada yang orang di Jangan deh. Cái đập phụ na na na. Aku pas salah nè. Kan dulu itu. Hah? Pa. Aku tunggu mau sama mulai sa. Boleh apa ni? 어디 Mau tanya nggak man? Baca mau tanya kamu? 이게 어디 Putu bumang nan phone stress pulung ne. Buka. 신디 Sini putu buka lagi na. 안 못해 이거 신디 Ini dah lagi cho kayak ngomong tay sini. Mata. 어디 이게 Hah? 안 못해 이거 어디 신디 Putu buna. 어디 신디 Sini được không? 안 Yang phải cái đó không? 정말 신디 Này chọc à, yang ngasih tian saya. Anh ngasih teh, putu kaki ya. Dah. Hello debur kaham jatona na ge tabuk ge ang tirok tu koi phayo bkhanai rawina okhan bkhanai konani di yasa rabjak do tini khe pano yasa pano kom mungoi tongo gani kapala norok tano kanani pimple thaisa mane o tabuk thaisa nukjagoi tongo do jikon kongma tongo se gana wang kang maiki yesko bai ekhre go ngangke kasaba pore di ba kasaba porse gagero ngka tan din ge kasaba portai seng phayo Mane an thaniwo gosapan nongthong bothraipa nongthong jespa nongthong abo jodi ang bai khrek jagani gosaba phorungni thangka mane abtai hamnani onek din nangai thango tamni hingkha ang
daily sakagini abono sakangnani asake aram nangso ang kasa boporok hingke bokhanai rogo puguni kasarok swnamui aboni boporok sakago ang mane ang kasa bopor hingke asake sakangnani aram nangjago buini phanchang sakagoi rwo hingke ani bo ang amsake sakago kasa doi hamui maya ando jespon kwsangkha hingke tabo ang kaisa nongno miyari phunukmani paitonmani abono rana hinui tongo. Iko amono swkang ragornai tei kaisa kwkhwrang tongya abono khe tabo raya khua kwkhwrang tei samoni sairi kwsak wngwi tongo hingke omo rawuinai subai hingke ang nongno phunuknai tinta subai glak already nong sinaijak. Tabuk hingke ang nongno miya je blouse submani phunukmani aboni yaktorok thepajak yaku hingke tamni hingke less pusukya hinui samani nongno hingke less pusukya phano yasa phano subinai je pusuk major tei phano subui tonchiwana hinui khana less paike hingke tai asa subchiwan hinui yaktuk subui tongo tei yaktuk bo thepai rwbai sinaijak tinikhe khana less to haikha hingke tai asa yaktuk thepai rwnai tabo ang yasani yaktuk subaikha tabo ang o jagao less thepai rwnai less thepamani pore hingke ani blouse miyani subjak o jagao thepai rwnai tai asa yaktuk bo thepai rwnai haifano less thepaiya kugo hingke less khe khana to haikha hingke kisani bagui sotongo ang tei kisa to haikha hingke mane chai thangkamo tano emne o phalnai ta less phalnai 5 meter talang din tongmani ang 2 meter tei haijak hingke pa tei sati haikha hingke 3 meter rok to haikha hingke lani pusugui thangkamo 2 meter phano to haikhe pusugui thangkamo haifano ang design ni uansukjak ni bagui se hingke norok to omoni video khwnasok nuksinai o blouse ni video ta complete wngmani video tini to ang nongno phunukliya haifano tini ang submani norok naitong sidi tabuk to paitulokmo yaktuk iko yasa obosi less thepajako tabukse hingke tangmano join khainai tei asa yaktuk join khairwnai aboni pore bo hingke ang khana less paitukha hingke nongno pura complete wngkhe phunukani konani animo hingke jodi norok blouse rok ani thani sumnani musungui tongkha hingke contact khaimano ani Facebook tei Facebook ani Lisa Deborma hinui rijak ayang tui bo contact khaimano hingke Instagram o Anisa Tripura hinui rijak ayang tui phano contact khaimano emne ang asuk Instagram rogo habjakya hingke ang asuk nukulak norok contact khaikha hingke Facebook rogo hingke ang nongnai hingke ani duita video tongo rijak o jagao hingke ani contact number rok rijak tongo hingke abo hingke ani WhatsApp number ayang tui contact khaikha hingke to norok datino mannai ang bai hingke jesti phano norok contact khaimano ano ang side ka tini nongno beng tui contact khainai gabo tabok nongni upore depend khaio hingke baksa hingke Facebook rok rok hinui sago hingke norok WhatsApp tei contact khaimano ano WhatsApp number rijak tongo hingke ang ori khwnasok phunuk sinai subaikha hingke tini bagui amsuk nang sinai jotono no hor kaham tei jotono no hambai ani video naima bagui.